Tahun 1997, NOAA menangkap suara misterius di Samudra Pasifik. Mereka menamakannya The Bloop, frekuensi rendah, terdengar seperti makhluk raksasa. Spekulasi pun bermunculan, apakah ini monster laut purba atau makhluk raksasa yang belum dikenal manusia. Tapi setelah bertahun-tahun analisis, para ilmuwan menemukan jawabannya. Bloop berasal dari retakan besar pada lapisan es Antarktika. Ketika gunung es raksasa pecah, suara ledakan dan gesekan es menyerupai makhluk hidup dalam skala akustik bawah laut. Misteri itu bukan dari monster, tapi dari kekuatan bumi sendiri yang terus bergerak. Kadang, alam tak perlu legenda untuk menakutkan. Cukup gunung es yang jatuh dan laut yang bicara.